sobre ondas de sonido. Aquí tenemos a mi compañero M, a mi compañero Árida, Gerardo Árida, y a mí, Miguel Javier. ¿Dónde está su voz? Para el sonómetro y el analizador. ¿Cuál bolsa? Ya. Vamos con el siguiente juego. Hola, ¿cómo estás? Vamos a hacer. Me llamo Axel Uriel Salgado Gómez. Axel Uriel. ¿Cuánto tres? Luis Carlos. Luis Carlos. Okay. Bueno, ahora estamos con un foto porque su baile de nuestro compañero. La prueba del sujeto número 5. Un nombre, por favor. Hola, me llamo Joao. Hola, me llamo Joao. Solo por el pelo. ¿Por qué se cambiaron los dos? No, son los dos y después. Bueno, muchas gracias por ver. Este fue Mr. Loquendo 777. Prueba de sonido, instrumento 1, sonómetro. Instrumento 1, analizador de espectro. Instrumento 2, ¿ya? Prueba de sonido, instrumento 2, sonómetro.
de sonido, instrumento 2, analizador de espectro. Prueba de sonido, instrumento 3, sonómetro. Prueba de sonido, instrumento 3, sonómetro. Prueba de sonido, instrumento 3, analizador de espectro. De vino, por así decirlo, agua en una copa y en otro vamos a ocupar los palillos. En este proyecto veremos cómo el sonido se propaga por diversos medios, en este caso por el... Y bueno, lo que genera el movimiento de la copa con el agua son ondas, los cuales alteran y mueven los palillos en lo que se cae. Botón, te va a estar el puto. Como no tiene el micrófono.